Now we will discuss about simple present tense. Okay, simple present tense, we use simple present tense to describe or express a habit, repeated action, or general truth. Jadi, simple present tense ini kita gunakan untuk menggambarkan atau mengekspresikan suatu kebiasaan. Repeated action, jadi aktivitas yang diulang-ulang, atau general truth. General truth here is kebenaran secara umum. For example, this one. He eats dinner. Dia makan malam. So, expressing an action that is taking place in this moment. Jadi, menunjukkan ekspresi suatu aktivitas yang dilakukan saat itu juga. Second, for example, they drink water every day. Describing an action which happens habitually. Jadi, kalimat ini mereka minum air setiap hari. Itu menunjukkan aktivitas yang terjadi habitually, setiap hari, merupakan kebiasaan yang dia lakukan sehari-hari. Ya, it occurs every day. Jadi yang dilakukan sehari-hari, setiap hari. Number 3, I work hard. Saya bekerja giat atau bekerja keras. Describe a general truth. Jadi menunjukkan atau menggambarkan satu kebenaran umum, secara umum. Sekarang kita lihat untuk penggunaan simple present tense. Subjeknya kita bagi dua supaya lebih mudah. The first, look at this. Subjek pertama kita gunakan I, you, we, they. Kalau kita menggunakan I, you, we, they sebagai subjeknya, maka kata kerja yang dipakai adalah verb pertama. Untuk negatifnya, subjek kita tambahkan do not atau don't. Setelah itu kita tambahkan verb pertama. Setelah itu kita bisa tambahkan objek dan adverb of time. Adverb of time di sini adalah keterangan waktu. Kalian bisa dilihat di worksheet yang minggu lalu. Kalimat tanya atau interrogative kita letakkan do-nya di depan. Setelah itu kita tambahkan subjeknya. Setelah subjek kita masukkan verb pertama. Setelah itu kita masukkan objek. Nanti kita bisa lihat di penjelasan berikutnya. The second, we use subject he, she, it. Kalau kita subjeknya menggunakan he, she, it, maka verb yang digunakan adalah verb pertama. Kita bisa tambahkan s atau es. Jadi kita lihat dulu verbnya yang dipakai atau kata kerja yang dipakai. Untuk negatif, we use subject. Kita gunakan subject. Setelah subject kita tambahkan doesn't atau does not. Setelah itu kita tambahkan verb pertama. Setelah itu kita masukkan objeknya. Untuk interrogatif atau kalimat tanya, kita letakkan does di depan. Setelah itu kita tambahkan subjek. Setelah subjek kita masukkan verb pertama. Setelah itu kita tambahkan objek. Untuk kalimat negatif dan kalimat tanya, khusus subjeknya he, she, it, kita tidak menggunakan kata kerja yang dengan tambahan apapun selain yang bentuk positifnya. Kalau bentuk positifnya kita tambahkan s atau es di sini. Okay. Now we go on this ones. Kita lihat tabelnya. Sentence construction in the present simple tense. Jadi penyusunan kalimat yang kita gunakan dalam simple present tense. Kita lihat yang pertama. I, you, we, they. For example, kita gunakan kata kerja play, bermain. Kalau I, you, we, they, verbnya verb pertama tanpa tambahan apapun. Sedangkan verb yang subjek yang kedua, he, she, it, kita menggunakan kata kerja plays. Di belakangnya play ini kita tambahkan s, plays. Untuk negatifnya kita lihat di sini, I, you, we, they, kita menggunakan do not atau bisa disingkat dengan don't. Don't play the volleyball or we don't play football here. Untuk he, she, it-nya kita pakai doesn't atau kita bisa singkat does not, kita bisa singkat doesn't. For example, he doesn't play basketball.
She doesn't play the piano. For the interrogative, untuk kalimat tanya, kita letakkan do di depan. After that, the subject. Do I play football or do I play volleyball? Jadi, kata kerjanya kembali ke bentuk semula atau verb pertama tanpa tambahan apapun untuk kalimat interrogatifnya atau kalimat tanyanya. Untuk isi it, kita gunakan does di depan. Does she play the piano? Jadi, kata kerjanya untuk interrogatif menggunakan kata kerja bentuk pertama. Nah, kita lihat rules of forming the third person singular. Untuk orang ketiga tunggal, kita lihat kata kerja untuk orang ketiga tunggal. Kata kerjanya kita bisa tambahkan s atau es di belakangnya. Untuk huruf yang berakhiran y changes into i. Y itu hurufnya nanti berubah jadi i. In the end of the verb, di akhir kata kerjanya. If there is a consonant before it, jika ada huruf mati sebelum kata it. For example, try. Try, it becomes tries. Try di sini berubah menjadi tries. Jadi y-nya berubah jadi ies, tries. If the verb ends with s, sh, or x, it gets s ending in third person singular. Jadi kalau ada akhiran di belakangnya kata kerja ini ada akhiran ss, sh, ch, o atau x, itu biasanya kita tambahkan kata kerja itu di belakangnya kita tambahkan es di sini. Khusus untuk he, she, it saja. For example, wish. Wish verb pertamanya dia pakai wish. Karena subjeknya kita menggunakan he, she, atau it. Wish ini kita ubah, menjadi wishes. Berakhiran es. Another example, match. Karena kita menggunakan subjeknya he, she, it, otomatis kita match-nya ini berubah jadi matches. Watch. Berakhiran ch di belakangnya berubah menjadi watches. Miss. Belakangnya berakhiran ss, maka kita ubah menjadi misses. Go. Berakhiran o, maka nanti penggunaannya dalam subjek he, she, it-nya berubah menjadi goes. Berikut dengan do. Berakhiran o, maka berubah menjadi does. Kita tambahkan es di belakangnya. Okay, do you understand this? Well, now we try to do this exercise. Okay, look at this. The first exercise, number 1. Click on the correct option. Jadi kita pilih jawaban yang benar. Salah satu jawaban yang benar di sini. Okay, number 1. Bob always drink or drinks tea in the morning. Okay, so the correct answer is, do you know the correct answer for number 1? Okay, well, Bob always drinks. So we can circle this one, drinks tea in the morning. Number 2. Do or does you want or wants to go home? Jadi ada dua pilihan di sini. Kita lihat subjeknya apa? You. Kalau you berarti kita pakai. Nah, we use do here. Do you want, kembali ke verb pertama, to go home. Number 3.
I do not or doesn't watch television after school. I, the negatifnya kita tambahkan don't. So, I don't watch television after school. Number 4. My sister doesn't or do not play tennis. Okay, that's good. My sister doesn't play tennis. How about number 5? We sometimes go or goes to the beach. Okay, what is your answer here? Yes, that's good. We sometimes go to the beach. Number 6. Jessica study English on Wednesday. Okay, what is your answer here? We have to change this verb. So, we look on the subject. Jessica. Jessica. Yes, Jessica is the third person singular. Kita bisa ganti menjadi she. Kalau she berarti study-nya we change into studies. So, Jessica studies English on Wednesday. Okay. Okay, now number 7. They catch the birds. So, catch, we use catch here. See the subject. Subjectnya they. So, we change or not the verb. Well, so the verb still, yes, not changes. Nah, jadi verbnya tetap karena kita menggunakan IUWT. Jadi verbnya verb pertama tanpa tambahan apapun. Number 8. What do or does she like or likes? What is your answer here? Okay. What? Yes, the subject is she here. So we use what does she like. Setelah she kita menggunakan bentuk pertama like, kata kerjanya like. Number 9. They often visit or visits their grandparents at the weekend. Okay, what is your answer here? Yes, because the subject is they, so we use visit their grandparents at weekends. Okay, number 10. Well, he comes from Singapore. Okay, because the subject is the third person singular, orang ketiga tunggal, he, maka kata kerja yang kita pakai adalah okay, that's good. Comes from Singapore. Okay, now we take a look on these ones. Complete the sentences by using the present simple. Kita mencoba melengkapi kalimatnya menggunakan simple present. Okay, attention to this sentence. Who blah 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 Sally blah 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 visit in Malay. Kata kerjanya verbnya adalah visit. Because this is the interrogative, Sally the same with she, maka di depan sebelumnya kita tambahkan okay, does. Who does Sally visit? Nah, visitnya kembali ke verb pertama. She visit her aunt and uncle. So, because the subject is she here, maka kata kerjanya change into, okay, that's good, visits. Kita tambahkan S di belakangnya. Number 3, Mr. Joseph is our teacher. He blah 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 teach history. The subject is he here, so teach here, verbnya teach, change into teach, okay, teaches. Karena berakhiran CH, maka kita tambahkan ES di belakangnya. Number 4, Peter and his friends, blah blah blah, go to school by bus. What is your answer here? Okay, take a look on the subject. Kita lihat subjeknya. Ya, subjeknya
Peter and his friends. So the verb is, okay, there is two people or more, we use go. Number 5, the bank open at 9 and blah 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 close at 4 p.m. Bank here, banknya just one. Yeah, okay, that's good. Hanya satu. So we use the verb opens. Kita tambahkan s di belakangnya. At 9 and close. Kita tambahkan, okay, s. Closes at 4 p.m. Okay, for the last, use the negative form of the simple present. Jadi kita menggunakan atau merubah kalimat positif menjadi kalimat negatif. Ini kalimat positifnya kita ubah menjadi kalimat negatif. For example, this one. Fish swims in the sky. So, the negative, fish doesn't swim in the sky. 7. Move on to answer number 7. Okay. Kiki plays the piano. So, the negative sentence is, okay, Kiki doesn't play, S-nya hilang, kembali ke verb pertama, the piano. Number 8, teachers works in a bank. So, yes, okay, teachers. Karena teachersnya di sini banyak, kita menggunakan don't. After don't, kata kerjanya kita pakai kata kerja, okay. Work, kata kerja bentuk pertama, in a bank. Number 9, you walk to school. Okay, the negative form is, well, you, after you we add don't. After don't, yes, the verb is walk. Verb pertama, walk. Walk to school. Okay, the last, number 10. Mike and Paul live in this street. So there is two people here. So we use, yes, okay, that's correct. Mike and Paul don't live in this street. Okay. Okay. Well, okay. That's all our lesson today. See you next week, guys. Bye bye.